Sai, Lieutenant Spectar, ni estas la lunuloj, mi estas Liviro. Kaj mi estas Ratuino. Kaj ni daras. Inter la filmetojn, ni lernis iom da vortoj. Do, ĉi tiu, Kent, estas... Chevalisto. Chevalisto. Kaj ni nomis ĝin tiel por... Sen ankaŭ, Chevalisto. Sed, rigardu, Florina, Florina. Estas Pegasa Cavalierino. Cavalierino. Yes. Kai. Lin estas Mastrino. Kai. Will estas Pafrokisto. Do. Mi klopodos uzi ĉi tiajn vortojn. Espereble prave. Do. Mi esperas. Mi daŭru. Kiam mi trovis la kvinan... Amico. C'è la fine della lia fumetto. Ah, ok. Oh, Kent povas mortigi lin un frappe. Du frappe. Un vizze. Du. Aha! Bandito. Buona. Do, mi ne volas fini ci nivelo do rapide. Ciao, mi esperas che mi povas supreniveli kelkaj homoj. Lin, kio mi devas fari? Estas Pafarkisto ĉi tie. Kio? Kie? Oh, tio estas Will. Saluton. Vi estas unu el la amiko de Lin. De Lin. Kio? Kio ĝi estas? Ĉu vi estas malsana? Mi bedaŭras, Will. Ŝia nomo estas Florina. Ŝi timas ĉirkaŭ viroj. Kaj vi havas pafarkon. Ho! Inter la gamboj. Ratulino! Ne furo de tiel! Tio estas la problemo! Yes. Oh, do. Florina ne ŝatas pafarkojn. Inter la gamboj. Bedaŭrali. Daŭru. Yes, yes, yes. Do, vi devas vere timi pri la malamikaj pafarkistoj, ne si mem. Yes, vere. Do, la Pegasa kavaliroj... Cavalierinoi estas damagita tre facile kun pafarkoj. Do mi volas viziti ĉi tiu loko. Vi venis por helpi la vilaĝo. Tio estis bona. Kun do multaj banditoj, mi ne tutcertis kion fari. Ne estas multe, sed bonvolu prenu ĉi tiajn spezojn. Existas kiras... Armileon? Armileo? Armileon! Je la sudorienta! Equipi vi mem lau place! Kaj helpu vi! Patinda li viro! Bla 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 bla... Yes, la armiloin en ĉi tiu ludo rompas! Do, vi devas... Tio estas tro malbona! Aĉeti novajn! Kelkfoje. Oh ne! Do, kiu mi volas supreniveli? Mi ŝatas la... ĉevalistojn. Kiu estas pli spertema? Kie estas aspekto? Mi ne rigardas ĝin. Ah, je la... sud maldekstra. Estas lo vo tri. Kai. Oh, okay. Nadek 3. Okay. Do. Iru en la arbaro. Kai uzu la glavo. Kai ne ataku, ĉar mi ne volas ke vi mortigi. Do mi havos tempon por alporti Vil, kiu povas helpi ankaŭ, se li estas sufiĉe proksima. Do kiel vi
atinga spare time en ĉi tiu ludo. En batalo. Ĉu... Ĉu eĉ militisto atinga spare time? En la grupo? Yes. Ĉar multaj da ludoj la tuta grupo. Nur la batalantoj atingas spare time. Okay. Do mi volas attaki ĉi tiu bandito, sed la pafrokisto povas mortigi la Pegaza kavaliron facile. Kavalerino. Frapu! Pafroke! Mil! Bona. Kaj... Ĉu mi povas fini ĝin? Mi pensas ke jes. Oh, morto! Venko! Kaj li suprenlevelis. Bona. Kio estas la prava muziko por tio? En ĉi tiu ludo? Ĉu vi ne povas aŭskulti? Ne. Tio estas problemo. Ne vere. Okej, finu. Bona. Do potenza sign. Do retilino, kio estas la vorto de la tago? La vorto de la tago estas Pegaso. Pegaso, kio estas Pegaso? Pegaso estas ĉevalo kun flugiloj. Kaj la Pegasa kavalerino havas Pegason. Ĝi povas flugi. Vere. Kaj tio ŝi timas pafarkojn. Vere. En ĉi tiu ludo la Pegaza kavalerinoj estas tre utilaj, ĉar ili povas flugi. Do kiel for vi povas movi? Okej, vi povas ataki ĉiame, ne ĉiame. Do, ĉu mi povas detrui lin unufrape? Ne. Do, ne estas sufiĉe sendanĝera? Do, mi atendos. Unuvice. Unuvice pli. Do, kiel vi, retulino? Bona, kiel vi? Mi devis ekipi la lancon. Ĉar mi batalas kontraŭ neniom da damaĝo. Mi batalas kontraŭ banditoj kun glavoj. Faru ĝin, Will. Frap. Ankara me. Mi atendos iomete pli. Do ekzistas ankoraŭ du banditoj kaj unu pafarkisto? Jes, la ĉefo ankaŭ. Kiu estas la ĉefo? Unu el la du banditoj. La plej norda? Jes. Kent, estas frapita! Oh, ne! Estas bona! Ne, estas no bona! Ne, estas bona, ĉar la pafrokisto movis, do nun Vil povas ataki, sed ĉar la malbonulo havas pafarkon ankaŭ, mi povas reataki. Tro rapida! La pafrokisto ankaŭ estas tre utilaj, ĉar plej ofte ol ne, ili povas ataki kai ne esti reatakita. Kia, ĉar ili estas do rapidaj? Ĉar ili estas for. Yes. Kio ankaŭ. Okej, bona. Suprenve li re. Boneta. Mi volas, ke ili suprenvelos kun la forto. Tio estas bona por fari damaĝon.
li gardu, ĉu vi movas se mi iros ĉi tie? Ke glavon, bonan. Oh, vi estas tro proksima. Ĉu vi povas aĉeti aĵojn? Oh, la armilejo. Bona. Unu lanco kaj unu glavo ambaŭ feraj. Tio estos okej, mi pensas. Kiel vi povas atingi spesojn en la vivo? Kutime mi ne memoras. Vilaĝanoj donos spesojn al vi. Kelkfoje. Ankaŭ malbonuloj, mi pensas ke ili havas spesojn kelkfoje. Ĉu vi atingas spesojn je la fino de la batalo ĉi tie? Mi ne memoras. Okej, do nun mi movos pli proksime por esti preta por ataki la ĉefon. Oh, ili povas movi tra ĉi tiu loko. Mi havas demandon. Yes. Ĉu la Pegaza kavalirino, ĉu ŝi povas frapi la malbonulojn kiam ŝi estas for, aŭ ĉu ŝi devas esti apud la malbonulo? Ŝi ne havas pafarkon aŭ aliajn armilojn. Okay. Dufoje. Okay. Kiuj estas? Prenu viajn glavojn. Ni ne aŭskultos al viajn pardonojn. Aĉajn. Multe damaĝo. Mi estas forta. Do. Oh, bonega subnivelo. Okej. Mortigu lin. Will. Vi ne povas. Okej. Kion se Florina ĉi tiu estas danĝera, ĉar ŝi nur havas lancon. Kion Will ne povis? Danĝera. Okej. Vi ne povas fari sufiĉan damaĝon? Rigardu. Lia moto estas nur 7. Kaj la malbonulo havas 9 sanon. Do rigardu. Ĉu li faris nenion? Ne. Li faris 7. Ĉar mi diris ke... Do li povis ataki. Li ne povis fini. Yes. Okej. Nun, Florina povas fini. Pardonu min. Mi devas mortigi vin nun. Estas vi. Do, vi ŝanĝis vian menson pri veni kun mi, ĉu? Nu, ne. Sed ĉi tio estas vere mia eraro. Fakte. Do, ĉu ni povas... Kio? Venu! Knabino? Diru ĝin! Pardonu min. Ĉu ni povas... Ĉu ni povas nur halti la batalon nun? Vi devas esti ŝercema. Post mi... estis... Traduku ĝin, Ratolino? Mi aspektas freneze kaj stulte. Ne. Hik! Ĉu vi povas traduki la malbonulojn kaj mi povas traduki la bonulojn? Vi venas kun mi. Jes. Mi se vi ne volas dolori, haltu. Rip. Au. Miaj fratoj. La banditoj kanelaj.
Ne ŝatos tion. Ĉu li mortis? Yes, li mortis lin. Vere? Vere. Nivelo 2. Oh, brega nivelo. 3 punktoj. Kvar. Kvar. Ĉu kvar? Mi rigardis 3. Tio estas finite... finita. Lin! Florina, kial vi... kial... kial vi sekvis min? Yes. Estas do danĝera. Ĉu vi memoris la... oh, ne. Kavelanta... kavaliriga... kavaliriganta... kavaliriga... yes, festo de la Pegasa Cavalieroi de Ilia. Yes, vi kunigis kun aro da liberlanza militistoj por... liberlanza? Liberlanza. Esas vero vorto, ĉu? Do, tial... ĉu tial estas kial vi venis ĉi tie, Florina? Aha. Mi volis... ha, mi malamas ŝin. Al vi antaŭ mi foriris. Sed kiam mi iris al Sarce, mi aŭdis, ke vi foriris kun strand... fremduloj. Fremduloj. Kaj... stranguloj. Ĉu vi prizorgis min? Dankon, sed mi estas pli... zorgema, ne zorgema. Ne zorgema. Zorgema pri vi? Mi? Ascoltu. Plej parte la... kio estas do vorto? Militistoj por monoj. Ĉu vi povas uzi vian potencon de la reto por lerni la vorton de monoj? Okay. Aroj da viroj, ĉu? Mi ne povas imagi, ke vi esti... mi... ke vi ŝatus tion. Mi konas. Nur se... mi ĉiame... volis... esti Pegasa Cavalierino. Mi imagis, ke mi... nur... povis fari ĝin, iel. Post hodiaŭ, mi ne tute certis. Eble mi devas... Forlasi. No, for... halti. Florina, ne ploru. Yes. Ne forlasu vian... celoin? Vian celoin? Oh, ne. bella Florina! Mi havas la plej... lertegan ideon. Sein. Vi devas veni kun ni. Kun la... kun Will. ni estas bona aro de militistoj. Kaj liberlanculoj ankaŭ. Kio ne estas vorto? Vere estas vorto. Atendu, ĉu vi... Ĉu vi havis vian ratulino? Ne. Okay. Bedaŭras, Spektaro. Vere! Ni estas sortita por renkonti ĉi tie. Estas sorto! Venu nun! Lindis, la oro de Lindis de... oh, kio estas la vorto? Oh, mi ŝatas... Dungo soldato. Dungo soldato. Okay. Estas sufiĉe bona por spertigi vin, kiu vi povas trovi ie ajn. Sen. Ĉi tio ne estas ŝerca afero. Lindis. Dungo soldatoj. Mi povas paroli al vi pli poste. Ĉi tio estas rapidigita.
Sed, sen esas prava. Ĉu vi venos kun ni, Florina? Vojaĝu kun vi, Lin? Vere? Oh, mi malamas ŝin. Mi estus do feliĉa. Bonega! Okay, belega Florino! Mi estas cavaliero de Kaelin. Mia nomo estas Sein. Ik! Forstaru? Ne venu do proximi! Ah, belega kaj ankaŭ do... Oh. Do alia maniere. Mi pensas ke modesta estas la vorto. Bonvolu, pardonu nin. Oh, eble modera. Nomigu nin dungo soldato, ĉu? Dungo soldato. Ne. Ni ne povas lasi Florine sole. Ŝi bezonas kelkajn Helpoin. Specialain. Yes! Vi nur devas peti. Do, ĉu vi vere estas bona se mi vojaĝos kun vi? Mi ne havis vivon en ĉi tiu vilaĝo. Kial ne? do, se mi diros prave, ĉiom da miaj spezoj estis ŝtelita kaj mi estas ĉe mi havas problemojn. Vi havas spezojn, ĉu ne? Mi venos kun vi. Yes. Kaj tiel la horo kunigis. La kio estas la vorto por tio? Mi havas nenion libero. Atendu. Legio. La legio de Lindis. Ĉi tio estas pli strange kun ĉiu tago, li viro. Oh, mi ankaŭ estas ĉi tie, mi forgesis. Mi ankaŭ. Vi ne parolas multe. Ne, mi ne vere parolas. Ĉu vi pensas, ke la kavalirino timas vin ankaŭ? Verŝajne. Ĉu vi volas halti ĉi tie, li viro? Vi ne volas, sed vi devas. Yes, mi devas. Okay. Ni aldi ti. Do, dank per gai spektro. Kai, gis nirin kontos. Adio.